Keflavík náði í gott stig gegn stjörnunni í fyrstu umferðin fylgdi því eftir með tveimur töpum. Fjölnir var ekki mikið betri stöðu með tvö stig eftir þrjá leiki. Fyrsta góða færi leiksins fekk Keflavík á 13. mínútu en Sigurbergur Elísson brást bogalistinn í dauðafæri. Birni Snæ Ingasinni urðu hins vegar á engin mistök eftir hálftíma leik. Valmer Berisha átti þrumu skot í stöngina. Fjölnir náði að halda lífi í sókninni sem enda með því að Birnir kom boltanum í mark heimamanna með vænni aðstoð varnamanna Keflvíkinga. 1-0 og þannig var staðan í hálfleik. Hólmar Örn Rúnarsson enn í lykilhlutverki hjá Keflvíkingum þráttur að verða 37 ára seinna á árinu. Hann sýndi hvers vegna á 52. mínútu þegar hann átti frábært viðstöðlut skot í mark Fjölnis, fyrsta mark Keflvíkinga síðan í fyrstu umferð. En gleði Keflvíkinga yfir marki Hólmars stóð ekki nema í 10 mínútur. Stór glæsileg sókn Fjölnis þar sem boltinn gekk manna á milli enda með því að Almar Ormarsson skoraði með þrumu skoti efst í markhornið. Keflvíkingar náðu ekki að ógna marki Fjölnis að ráði eftir þetta og fyrsti sigur Fjölnis á tímabilinu þar með í höfn. Víkingsvöllur verður betri með hverri vikunum sem líður og ollu vallar aðstæður leikmönnum engum sérstökum vandræðum í gær. Grindvíkingar teldu fram nýjum leikmanni, Jose Sito, sem skrifaði undir samning við félagið fyrri vikunu og fór beint í byrjunarliðið. Sito fékk fínt færi á 41. mínútu en Andreas Larsen í marki Víkings varði vel. Nokkrum andartökum fyrir lok fyrri hálfleiks fengu Víkingar hornspyrnu. Heimamenn voru hársbreið þá því að komast yfir, boltinn fór í slá Grindvíkinga sem náðu að bæja hættinu frá. Reyndar gott betur því gestirnir brunu í sók. Hún var afar vel útfærð og enda á því að nemi Anja Latinovic sendi boltan á Aron Jóhansson sem sendi boltan undir Andreas og í markið. Grindvíkingar hafa hleypt inn fáum mörkum í sumar, aðeins tveimur og hefur ekkert lið fengið á sig færri mörk. Grindvíkingar þéttu raðirnar í seinni hálfleik vörðust vel og sildu sigrunum í höfn. Sjö stig eru fínt, það eru bara að halda áfram. Okkar býðum mjög erfitt verkefni eftir þrjá. Var með fullt úr stiga fyrir leikinn gær, 9 stig, KR var með 4. Fátt markvert gerðist í fyrri hálfleik en áhorfendur fengu eitthvað fyrir aurinn í seinni hálfleik. Willum Þór Willumsson kom Blikum yfir á 65. mínútu. Gísli Eyjólfsson sýndi glæsilega takta, sendi boltan svo inn fyrir vörn KR þar sem Willum tók við boltanum og skoraði. 1-0 fyrir Blika en sú forysta stóð aðeins í rétt rúmar 100 sekúndur. Óskar Örn Hauksson átti frábæra sendingu frá hægri yfir á fjarstöngina þar sem Kenny Tjöppart skoraði sitt fyrsta mark á tímabilinu. Fleiri urðu mörkin ekki. Þarf að hafa einhverjar áhyggjur af stigasöfnun í Vesturbænum svona eftir fjóraleiki? Nei, alls ekki. Valsmenn höfðu fyrir leikinn í gær gert 2 jafntefli í röð eftir að hafa unnið í fyrstu umferð. Stjarnan var aftur á móti án sigurs. Gestirnir úr Garðabænum byrjuðu betur og með hinn sjóðheita Hilmar Árna Halldórsson í fararbroddi komust þeir yfir á 20. mínútu. Þorsteinn Már Ragnarsson sendi boltan fyrir markið þar sem Hilmar skallaði boltan í markið, hans 6. marki í sumar. Á loka sekundum fyrir hálfleik stemdi Pétur Guðmundsson víti á stjörnuna. Tobias Thomsen féll í teiknum að því virðist án mikillar snertingar. Stjörnumenn mótmæltu enn sem fyrr var dómnum ekki breytt. Patrik Pedersen fór á punktin og skoraði af öryggi. Gestirnir komust aftur yfir á 64. mínútu. Hilmar Árni hafði betur í baráttunum við Birki Má Sævarsson boltan, sendi hann síðan fyrir markið þar sem Baldur Sigurðsson stangaði hann í netið. 12 mínútu fyrir leikslok náðu Íslandsmeistararnir að jafna. Haraldur Björnsson í marki stjörnunar gerði sig sekanum mistök í teiknum, missir hér á boltanum sem fellur fyrir fætur Sigurðs Egils Lárussonar sem má ekki vandra með að skora. Fleiri urðu mörkin ekki, lokatölur 2-2. Þriðja jafntefli Valsmanna í röð staðreynd og Stjarnan enn án sigurs á Íslandsmótinu. Rændi sigri hér. Vegna veðurs í Keflavík og í Frostaskjólinu, þrátt fyrir töluverðan blásturhófu FH og KH leiki í Kaplakrika. Ekkert mark var skoraði í fyrri hálfleik en seinni hálfleikurinn var nýbyrjaður þegar Egil Darri Makan Þorvaldsson komst upp að endamörkum, Guðmann Þórisson braut á honum og dómarinn dæmdi vítaspyrnu. Stíve Lennon skoraði við öryggi úr vítinu. Miðjan hálfleikinn var FH komið í 2-0. Egil Darri fékk boltan á vinstri kantinum, sendi á Atla Gunnarsson og fyrirgjöf hans fór á fjarstöngina. Þar var færeyingurinn Brandur Olsen sem skoraði að stuttu færi. KA hleypti spennu leikinn þegar Elvar Árni Aðalsteinsson skallaði fyrirgjöf Hrannars Björns Steingrímssonar í markið. En FH endurheimti 2 marka forystu 5 mínútum síðar. Halldór Orri Björnsson hirti boltan að varnarmanni KA, sendi á Steve Lennon sem lék á markvörðinn og rendi boltanum í markið. Fjórða mark hans í deildinni.
3-1 sigur FH sem með 9 stig þegar 4 umferðir eru búnar en KR með 4 stig. Við töpuðu fyrsta leiknum 1-0 gegn Víkingi, lögðu KR velli í annarri umferðinni og krækti í stig gegn Íslandsmeisturum Vals í síðustu umferð eftir að hafa lent 2-0 undir. Jonathan Glenn skoraði gegn sínu gamla félagi snemma leiks eftir mistök Darby Rafael í marki Eyjamanna. Ragnar Bragi Sveinsson átti sendinguna. Skömmu fyrir leikslok skoraði Hákon Ingi Jónsson eftir fína sók Fylkis upp hægri kantinn. Hákon snýri Lalle á varnarmann og skoraði. Eyjamenn minnkuðu muninn í uppbótartíma, Kai Leo í Bartalastofu sendi fyrir og Sigurður Arnar Magnússon stakk sér fram fyrir varnarmann og skoraði. Fylkir með 7 stig í þriðja sæti en Eyjamenn á botninum uppsker hann aðeins 1 stig af 12 mögulegum. Það vissi að maður sætti með 10 stig, FH í öðru sætti með 9 stig, síðan eru Grindavík og Fylkir með 7 stig. Valur með 6, Fjölnir og KR og Víkingur Reykjavík með 5 KA í 9.